Mota Saratebara, suku Laresula, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau, lori sidadaun ida to'o agora família buka seidauk hetan. Iha loron 8 fulan ne'e, udan boot iha postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau, provoka mota tun no lori ema na'in-rua, entre ema na'in-rua ne'e, ida konsege salva an no ida seluk la konsege salva, to'o agora família seidauk hetan. Vítima na'in-rua ne'e mota lori hafoin fila husi suku Irabere, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Eric vítima mota lori, iha dia 8, sira na'in-rua nia bei-oan, naran Giovanni Laura Simea Menezes. Sira na'in-rua objetivu atu bá Irabere, hasoru pastór, iha oras tuku 12, i fila husi Irabere, tuku 2 ho balun, i to'o iha fatin akontesimentu, tuku 3 liu minutu 34. Mota lori vítima Paulina Ximenes, Paulina de Almeida Ximenes, hamutuk ho ninia bei-oan Giovanni Laura Menezes, sira na'in-rua nia bei-oan mota lori hotu. Maibé konsege ninia bei-oan Nani Sai salva nia an, sai fila fali ba liur, i ninia avó Paulina de Almeida maka mota konsege lori. Iha dia 8 ne'e kedan ami buka vítima refere, i ami hetan maka ninia plástiku ida kinur, hamutuk ho nia telefone i xinelu sorin. I iha dia 8, ami hetan ninia selular ida ho xinelus ida. Iha dia 10, ami hetan ninia lipa ida. Ohin dia 11, ami buka nafatin, maibé la konsege hetan buat ninia isin mate. Konforme informasaun husi ninia bei-oan, sira na'in-rua ninia bei-oan sai husi hela fatin, tuku 10 liu minutu 20. Ida-ne'e maka sira na'in-rua nia bei-oan sai husi ne'ebá. Komunidade ne'ebé buka tuir vítima kompostu husi aldeia Larimi, postu administrativu Iliomar, munisípiu Lautém, no suku Bahatata, Irabere, Ringgit, postu Uatucarbau, no mós komunidade husi suku Laresula, postu administrativu Baguia, munisípiu Baucau. Napoleão Xavier, GMN.